Жалғастар достар, қонақта Hyundai Tucson автокөлік келген болатын. Міне қараңыздар, салонға пиадды полик полный багажник салған болатын. Және накидка на панель мен сіздерге көрсете кетейін. Накидка на панель бізде ес чистый алькантара, міне қараңыздаршы. Қазір ғана келіп орнаттық. Және қараңыздар, осы лазерный штамппен Tucson деп жазып берген болатынбыз. Міне көрдіңіздер ме, осындай шоколадный светін таңдаған болатынбыз. DC-ді поликтарымыз бізде, пиадды поликтарымыз бізде қараңыздар, ромбик имитация материал. Не қараңыздаршы, қалай салонға шикарно түсті. Шыққанда жері мешать етіп тұрған жоқ. Толықтай липучкамен жабысатын болады. Және де қараңыздар, екінші рядын қарасаңыздар, міне толықтай жабыстырып берген болатынбыз. Толықтай келді, клейі нықыстап тұратын болады. И және де қараңыздар, көрдіңіздер ме, боковушка рельефтерін барлығын келтіріп беретін боламыз. Ал бізде багажникта полный покрытие багажника. Міне полный покрытие багажникқа бізде қараңыздар, екі боковушка кіреді и полы кіреді. Және де екінші рядтың спинкалары кіретін болады. Міне толықтай бар.